Musolmane yó tarár dhoilla óibolla bóliyore sa. Melát ettó ki hóros ar fúañti fúañti Allar naformani yó. Ekkán no, diyán no, tinnán no, lamba kaáni. Ekkán furailé arekkán, arekkán furailé arekkán. Fura sára ekku mottot gañtót foillé tói baade tamaibóu de. Subhánallah, fottí maasiyotor, fottí naformanir Allah subhánahu wa taala hámaháiya hámaháiya anor sáza de. 1 bosór baade ók, 5 bosór baade ók, 10 bosór baade ók, mori baade ók, mori baade yó Allah jalla wa ala ibáre maf no goré de óile anor sáza dibou. Keén ór? Yar agottú háilla sairgúa fuar baf, ek talak, dui talak, tin talak, kiyá? Etó bosór fán zindigi gorí faijjó, 5, 6, 7 bosór. Naformani loi zettót cúru óiye, yiánor sáza Allah jalla wa ala dhíl di, wafes aiyé né sa, toubá goré né sa, noóile dhoóñr hálaki tobáhi hímma de féla. Ar ezzon beggún yar bútore buró ói giyé goi, fuain dhoóñr dhoóñr biyár laikká ói giyé goi. Toóu e hálotot morité hobbiyót baki asé, ar uggúa biyá goríbar laloce e burá ibáre sári di félar, fuaindór honó fikir nái. Ar ezzon ek talak diyóre bout din baade aram gorí, arek talak di bout mac baade arek talak, Islami talak de duwa, sunni talak. 1 bosórot. Ó musolman, seton ói zogói, naformani iínor sáza hámaháiya hámaháiya baki tá. أبى الله إلا أن يعاقب من عصاه. Ze naformani goré Allah jalla wa ala ibáre sáza de. Dana rui baiccó añára, gom dana no ruile, zomin ó añára thík gorí cúndor zomin no saile, fañs ó zodi no didde óile, zomin ó zodi añára kéti goríbolla toiyar no goríle, bála zodi no ruile, gula añára cúndor gorí hái no fariyum. Bála gula hái no fariyum, keñça gas aibó, sáf gora foribó, hosora sáf goitté umor furai zaibó goi. Gasór dhíla behá óiye de, iínoré uzu goitté goitté tuáñr thaim furai zaibó goi. Ahérittu honó notija no faiba. Maincé edún bazi uzi gorédde melat, morotfua ók, maiyafua ók, iín beggún e kafer ókkolottu dehí, e filim sai, e duc sai, e musalsalat iín sai, Islamor ducmon ókkole, yáto bedine, yáto komzur imanwala ókkole thiañ hamaibálla, musolmanor akhlakore bodolibálla ham ókkol gorér, kintu musolmane ítarar dhoilla óibolla bóliyore sar, nizor izzot hárai félar. Honó forba no gorér, háya corom sára. Adot zodiyó ítarar hálot, ítara zeén zeén soli aiccé yían Islamor hélaf ók, Kuran hádisor hélaf ók, yíanoré fit di ítarar adotoré muntu. Yían añárar eçe honó ocubida nái. Endilla goillé yó honó ocubida no óibo. Ene maincé gorí aiccé. Din al hanif, ze din Allahu jalla wa ala hát asmanottú nazil goijjé, musolmanor uore Islam óibolla, e ahéri ummotor uore e dinoré fit di. Biyar ziín asas asé, iín uore ki honó forba no gorí. Oinno noiya noiya ham, e ebadot yíanor mazé golai di, añáráre bicí dure félai di, bicí tolat félai di, bicí duikká ebadot banai félai. Naformanir bándhulor mazé añáráre félai diyé. E nalir bútore golai diyé. Ekkán, ekkán, ekkán zodi soódde óile, beggún Kuran hádisor mukálif. Namalla bóli, maincóre fúnaiballa, maincór dhoilla óiballa, ze honó ham óibo goi, bicí hom fúniba, sóabor niyote. Bicí hom fúna za, Allar nobir torika loiyóre gorídde. Sáhaba ókkolor dhoilla, alem ulama ókkolor dhoilla, e decór alem ulama ókkolor dhoilla, añárar murobbi ókkolor dhoilla, age bála bála soli gíl de en goríyore en hoódde bicí hom. Corot bout kisimma corot, bout dhoilla, maiyafuar torfóttu corot, morotfuar torfóttu corot. Egana guccí zodi maa baf duní zonor torfóttu bála óileyó, eganattú hodún neelibó, oganattú hodún neelibó. Naraz óiye bicí, Eçé fasador mazé théng golai di no faillé, ibá bout mikkattú córogoul goríbou. Kessú maincé muktasaror sáñte goittó sar. Din Islamor dhoilla goríyeré goríbolla sar. Nobir torika loiyeré goittó sar. Bokil hoói, tomma hoói, tuhmot dibou. Endilla ítarar bodnami neelaibólla kissá kaáni ókkol hoibóu. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor torikar kélaf zedún asé beggún goríbolla razi. Kintu din Islamor dhoilla goríbolla razi bicí hom. Cótor mazé houwá mela naformani sára onorá dekór, fúnor, házir óiyo. Mela, biya, nekáh, zowaj, cádi, moidan boinné de kiyór naformani goríbar ekkán rasta boinné añáráttu. Muktalif kisimma naformani goríbolla, dhoilla bodhoilla beraijja ham ókkol goríbolla, zindigi bór no gorí de naformani e din íinor mazé goríbolla bóliyeré añára ekkán rasta faiyí mani. Burá ók, hoiccá ók, atbóicca ók, cóñço ók, maiya ók, morod ók, bála ók, hóraf ók. Iín gorédde kiyá? Hoiyé de endilla, Allahu jalla wa alar razamandilla gorédde endilla hoódde bicí hom fúniba. Hálla gorér? Sufaha ókkolóre razi goríbolla. Hóraf, dacer ókkol, damic ókkol, jahil ókkol, gumra ókkolóre razi goríbolla bec bák ham. Bafor ikká no báfer, mar ikká no báfer, murobbir ikká no báfer, somajor ikká no báfer, koumor izzotor ikká no báfer. Behuda ham goitté, maincór farar, hóraf maincóre razi goríbolla, tarár dhoilla óibolla bóliyeré. Yáto maiyafuain, zetará maiyafuain de nizor mare doulotor fikir no goré, nizor izzotor fikir no goré, nam óibolla bóliyeré. Oinno maiyafuain de oinno zone ká goijjé en hoói, fólanar fuaye ká gorí faijjé, añára ká gorí no faittám en hoói, ei ceitanor mojlisor dhoilla óibolla, céitanoré razi goríbolla, Allaré naraz goríbolla, zedún ham asé beggún goríbolla bóliyeré toiyar ó. Bec bák goré dé, añár ham ibá oinno zonottú aró, zedún ham asé iín ar zonottú aró bec mutamayyiz óibolla, edún ham goríbar cót kessúye báfe dé. Yíanot súaf nái, yíanor mazé guná nái falla. Súaf dó hamai nofarér, ekkán súafolla doccán guná, cóttán, lakkán guná goríbolla bóliyeré toiyar. Baáz zone taré dé, biyár agottú e hátta dui hátta Allahu jalla wa ala ziyáta nái. Allar fóricta ókkol no leké, molokul mout nái, eén bóliyeré taré. Edún beraijja ham ókkol goré. Maa bafe fuare biya gorar, zer fuare óorot der, fuaijja aijja morot fuar biyat házir ór, zemilat, maiyafuain, fuaijja aijja taráyo, sahibat házir ór, dua gorér, kiyór? Borkotor dua gorér. Tuáñrar zindigi bála ók, tuáñrar háyat cúndor ók, noor mazé uiththó de yían monzilot foóñsok, bal bacca thík ók, en hoói dua gorér. Beggúnor rogbot yían Allar toufik hásil óibolla. Kintu zodi mela yían, rasta yían ikhtiyar nogoillé, Allaye toufik dibó né, zindigi cúndor óibo né, háyat thík óibo né? ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. Najat soór rasta yían ikhtiyar nógoró. Jonnotot zaade rasta ziyán asé yían ikhtiyar nógoró. Zindigi háyat cúndor óde rasta yían ikhtiyar nógoró. Foóñsi faribá né? Abadan foóñsi nofaribá. إن السفينة لا تجري على اليبس. Noo, kecti, sefina, fuanar mazé abadan nosóle. Hoçé sole? Doijjat, fanit sola foré. Tóile añára zindigi cúndor saidde óile, mela bála saidde óile, fuain bála óibolla saidde óile, maa bafe yó formabordar taat faibolla fuaindóttu, bouwóttu, añárar melaré cúndor gora foribó, bála gora foribó, thík gora foribó. Cúru ekkán ekkán loiyóre aiyó. Keén añára dinoré dóri buzíyoré uldha-uldha gorí de. Ekkán ekkán, ekkán ekkán buzí buzí Nobi aláihissalátu wassalámor mukálif, Allar mukálif, Allar naformani, Nobir naformani, sáhaba ókkolor naformani. Yían bicí cúndoijja asán biya hoóde yían. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biya goijjé hodún di, ما زاد أكثر من 12.5 أوقية, 12.5 auqiyattú honó maiyafuaré moórana bec nóde. 140 thiañ riyal, 12.5 أوقية. Moórana edún. Añárar murobbiye biya goijjé dé yó 150 thiañ diyóre, 200 thiañ di, 300 thiañ di decót. Cúna 12 ana, héttulattú 4 ana hom. Mela goijjé dé duwá sool loi. Hotúnot hána, hotúnot hábaiyé. Hána añárar maa bafaindór onora, hoói faro onorár fuañijja, aijja báiyain, dhoóñr báiyaindór mela. Onorár mela eçé zetará murobbi atbócco óiyo tará fuaindóre hána hotúnot diyé, asóror baade mooror agottú furai giyé goi. Hoiccá ókkolóre hána hotún diyé, mooror baade. Burá ókkolóre mooror nuáz fori motor, hoiccá ókkolóre ecár age céc. Dula loi, fuañijja aijja loiyóre ecáror nuáz fori hái. Ecár baade 1 góntat beggún cántir saáte górot. Naformani faa zanné, urgú matá forenné, bela baza forenné, bací baza forenné, nas gana gorá forenné, kawali gaa forenné, git gaa forenné, edún bazi uzi kessú gorá noforér. Hoddin baade Allar fuader fuaiyó fa maa bafor ki keén cúndoijja formabarda gorér. Manúic uggúare Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biya gorai dibolla sar sahabi uggúa. Biya goríba né? Keén biya nogorim? Hoiccá ókkolóre biya gorí, atbócca ókkolóre biya goríba né? Há biya tare hoilé biya goríba, keén biya nogorim? Mottú thiañ fuicá nái. Thiañ fuicá notáile kena górot sai, hátaiyóre saágoi. Kessú fanna sá. Ya Rasulallah, kessú nofai. Uggúa oñçi óile fanna sá. Ya Rasulallah, oñçi foijjonto nofam. التمس ولو خاتما من حديد. Uggúa rufar oñçi, luwar oñçi óile fanna sá. Tuwaiyóre aiyóre hoódde, ya Rasulallah, ولا خاتما من حديد. Luwar oñçi foijjonto tuwai nofai. Biya goríbolla soór, toré keéngorí biya goráitam? Hoggúa Kuranor súra mukhosto goijjóm, hoggúa súra mukhosto goijjóm. زوجتك بما معك من القرآن. Zetówa súra asé, iín tor bouré cíka dis, iín loiyóre aññí toré biya gorái dilam. Said ibn al-Musayyib rahimahullah, tañr zer fuaré biya gorái diyé 2 dirham. Uggúa forinna fuaré sai, uggúa bála fua sai, forinna fua, mozzer fua, toré biya gorái dilam. Ho thiañ asé? 2 thiañ. 2 thiañ loi toré biya gorái dilam. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam morot fuaré kessú toujih der, maiyafuaré kessú toujih der. Morot fuar guccíre kessú hoór, maiyafuar guccíre kessú hoór. Morot fuar guccíre hoódde, تنكح المرأة لأربع. Bou tuaibá de, bou tuaibá de, sairgán sifótottú honókkán sifótolla maincé bou tua. Cúndorolla, mal doulotolla, guccílla, diinolla, e sairwánottú honókkánolla. Tuáñrare ekkán hotá hoóir, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Dinwala biya goró, tuñí kamiyab óiba, noóile nakamiyab óiba, tabah óiba, borbad óiba, hálakot foribá. Dinwala biya goríba. Bou tuadde yá hondilla, dinwala bou tuanné. Maye hoódde thuthum mara lal ówa foribó. Bóine hoódde thulki maille lou lora foribó. Thainor dhoilla ówa foribó. Mukót sega táa foribó. Hórinor dhoilla siyan ówa foribó, cúndor ówa foribó. Noroli endilla ówa foribó. Sók comke de endilla ówa foribó, zurbún bec ówa foribó, sul lamba ówa foribó. Hé, eto kisimma sifat. Eén hoibó né? Bála akhlak dinwala saiyó. Honó gór maa baf thík asé de éndilla. Bicí hom. Tóile sunnot mutabek né, sunnotor de kélafor falla. Maiyafuar guccíre kessú hoór. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Tuáñrar maiyafuar górot zodi honikka aiccé de óile, din wala, akhlak wala,